Non abang ke la gaon chalo pu alangtum kedeng abang ke lalo. Non abang ke rong ajo dampo. Rong ajo la keduk kelang arat atum aphan kepachorai dam ta pachorai dam prulo. Lasi la kebei damji, alangtum election chepaiji aphansi lake gaon chalo pu kedeng. Ahokpet ke gaon chalo kalilo, lake BJP chalo pu program lo. Laso apotsi alangtum ke men abang ke lapu kipu abang ke hinodak-i pu amatsi alangtum abang ke non abang ke gaon chalo pu ahokpet abang ke lake BJP chalo. La kedo kepalu dampo, rong aso atum aphan kebei dam ta kebei dam pru, non ta la hem ketangte tangho konane ne, ration card ketangte konatsi kelongle konat ma pu latum non kiri ketarli pulo he. Setame non election apor si alanglitum non chini chot ma. Ration card kelongdunde tangho, hem ketangte tangho, pusitame non apor si alanglitum kiri ketarlipji pu abang ke. Alanglitum denglo melo setame neli mathadun abang ke deronglo. Athema ningkan pho kechokji ahut si latum abang ke election apor si deng chotchot. Labang mane ahokpet abang ke vote kechure. Labang si neli dongdun dakji. Ne duar nelitum APHLC pen abang ke. Te non la Duarbagori EM abang ke non puta vangvelang, laso aphuthak nangli ahin pen pilo puji? Labang ke nelitum APHLC pen pudamji abang ke ahokpet abang ke alang Duarbagori arat aphan kanghon kave kave ba alangli abang ke anghoi aphan chematha chotpo angthek si non abang ke chepaklang he. Athema kedamtang abang ke alangli methang ta ningje, non chiteng ne tata hai. Je neli kedam ahut alang VDC chairman kecholang, la non Duarbagori education EM abang ke ningjeveklo. Neli ke Roton Ingti ason keklemkle, grassroot level komat ma party akam keklem chepaduk, halatum aphansi langji pusi alangli kipu. Halaso ahut neliphan pu, alangli abang neliphan nangkethan pilo. Neli ke Jesus Christ pusi alangli chipulo de. Jesus Christ pu alangli chipu mane lasonlo ho. Jesus Christ ke jon pharo isi abiri sak si kivi, sitame jon abiri sak angbodelo. Sitame hala 99 abiri sak aphan ke gruk toi ne. Ijon kangbode abiri sak aphansi kiri kechepaduk. Lasonsi alangli pulo. Lasi alangli pulo, Roton Ingti ke rong ajo komat ma keklem chepaduk atum aphan kelang damde. Komat ma Diphu vangpo nangkachepindak, lapen ladak nangkethan, komat ma nangpachorai nangpakeng thek, laphansi langchot. Sitame neli ke ahokpet ke grassroot level komat ma keklem chepaduk halaphansi langji pusi halaso ahut neli ingno ningjeve. Sitame non abang ke alang education EM khidelo poteng ne tata hai he. Athema halaso ahut ke alangli VDC chairman Congress kedo ahut si alangli klembomle. Neli alangli along damsi lahai kam pini ne ta chohang damle. Lapen alangli abang ke neliphan abang ke kam ave pulo, aphi BLCC atum aphan abang ke kam pireplo. Lasi alangli abang ke ahokpet abang ke Duarbagori arat aphan ke kedamtang an ta japon thekthelo, non ta japon thekthe, kevangjilang ta japon thekthe. Lake alangli abang ke Tuliram kopima kepingkhat lasi klemji. Duarbagori arat kechiningri pu ke lake anu chivarve. Duarbagori MAC lo ba education in charge ke, laso Duarbagori arat kechiningri ke ketia ta lo lapen important enlo. Tuliram kepingkhat jongsi meme hingno no sitame alangli klemretpo. Lasi non abang ke ilitum Duarbagori arat kechini nangji abang ke mesen a-leader ingvai nangji. Badu bhano. Lalote Duarbagori ingthurpo non ateng pute kechingthurji kalilo mo abang ke. Ilo longle phelang ta chior nanglapji non ateng pute. Lasi non la self help group atum aphan la thengpi ke apoisa piji tangho lapen non suri kep kep piji tangho puke lake mo apor si theklongpo, kelongji ne kelongle ne. Athema kedamtang sitame election nangpai non la self help group atum a-loan an abang ke government pensi tu pilappo pusi alangtum chicha. Ante pini tu pilo ma, tu pipe. Ante la penang an rong arat atum chethan, non kedobom EM Richard Tokbi alangli ke Diphu dokokpo, rong masi vangve pu laso aphuthak abang nangli ahin pen pi puji? Labang ke ahoklo, mane rong asor kipu sitame labang ke alanglitum sitame ha Diphu kedam sitame kechetong dam abang tungpik pusi pu. Hem ta ingpupe, gate ingpupe pu anta pulo he. Lasi laso ateng pulote Duarbagori arat atum abang ning chethe konatsi dolang. Avelo. Lasi alangli abang ke non abang ke election apor abang ke alangli a-constituency tin abang ke chiphri re. Lasi non alangli sitame Duarbagori along chiphri nangji pulo. Konama dolong kave, konama hem tangte, ration card konatsi kave ma aphrang abang ke alangli abang ke chiphri nangji. Non election apor ahut kevangpo abang ke labang ke alangli abang ke lamki charkli pu sarlam theke pu asonsi dolo. Tangte ante la Duarbagori along penang an development klemlo pu, labangso development keklem along pen non la APHLC latum la long walk damdetlo, long kan-e damdetlo sitame la Duarbagori along kachingthur asai nanglitum pen thekpon long ma? Lake nelitum APHLC atum det kalilo, Duarbagori arat atum ta chini. Konatsi dolong kave ma, konatsi tovar kave ma pute lake theklonglo. Lasi non abang ke alanglitum kechak abang ke kedamtang Bordasam Taro akhat sitame penap pen ke dolong nangpangchengpo pusi penang an atum rongso atum aphan palulo. Sitame pini arni ta klemkle. Lasi kedamtang sitame Momin MLA kethurdun cheng ahut sitame sonlo. Alangli abang ke non la Atur Sishu Niketan school bidet adim. Alangli Momin tibur tengset anlo. Je Dolamara to Tirapung atovar abang ke nungkreng barikha ta gari cheleng plot atovar bonaiji pu ta sot kipu. Lasi non ta paludam tanglilo. Mane election apor lilo, Momin abang ke arnisi damlo, la chechak damtap lilo, lasi Tirapung arat atum lake aning kethe nangji ave lake. Je Momin hadak Tirapung kedam pu abang ke alangtum amang si ketheklong pu abang si alangtum matha nangji. Lake Tirapung asor aphan kepaludam. Lapen lake amang akam lo, hala kechechak kangkon sitame lake imang ke, imek yang sek ke ketheklongji pipine mo imang nangprang te avedet. Thik sono thaksi, la non Momin chechak damlo, la election vote pajok binpo mo ke klemklelo. Athema non ta chikoi seroi re. Je Horen Sing Bey, Tuliram Ronghang atum helicopter pen damsetlo, halaso ta Panjan pen atovar ta chechak kanglo. Chiklo jon angbong lote gari cheleng vur atovar dopo pini anta avedet. Lasi Horen Sing Bey abang ke non abang ke along along a meeting abang ke arjin chepaklang non haidetlo. Pen Tuliram chinidunde pu kosonsi kipu. Alangli ke halaso abang ke Horen Sing Bey ke alangli ria along army, alangli army lo. Tokdun bon abang lo. Te kosonsi chinidunde pulo. Pen non Momin ta chinidunde pu lake kepachobe. Momin amat ta lake non Karbi atum aphan abang ke nangkelang reji pu abang ke kali, inut banghini aphan lang sitame la gotei Karbi aphansi kelang reji pu abang ke lake kali. Ningthe tham save. Ante la non Duarbagori EM lo, MAC lo, alangli along je dak rong asor atum poisa chohang damlo pute rong pen isi NOC la committee leader atum do mati di, president secretary atum hala signature lapen halaso apet ave pute poisa abang pipe pusi pupu, lasi laso aputhak ko-an ahok lo la nangli ahin pen puji abang. La abang ke alangtum meeting ahut ta la MAC, CM ata ningje mati di. Jati dhorom khei chipu nangne, itum ke Karbi te Karbi pu alangtum chipuver. Tebon sitame la abang ke Tuliram Ronghang koson ma lasonsi Tuliram, non ilitum Richard Tokbi ta kecharlidunlo. Ladak abang ke doveklo. Athema mane muffler karvak ta ho, komane lason welcome kekuri ta ho seta lahai ketherak meme. Athema kopi pulo pute ilitum aphan Horen Sing Bey ke parliament along arleng kethe pulo. Ante kedamtang Taralangso along kevang setame Himanta ke boke dengdedet, mir dengdedet. Lamsi pachalo. Lapen non chu het jong setame Tuliram aphan setame file kithi. Kare ilitum Karbi Anglong a-CM dynamic leader pusi kipulo. Ante Himanta abang ke mengpong ansi alangliphan file kithi pute kopisi dolang ante. Ili Karbi Anglong arat atum aphan ke Assam asor pilo nangmatha lang ke. Ilitum ke kechiki a-leader atum atila nangvipidam. Lasi lake ilitum methang si alangtum chitherak re meme. Sitame lake salamthe pu do. Kivi abang therak re kelang non abang si ketherak puson lo. Non ke Karbi Anglong arat masi therak non nangkoklo. La MP aphan sitame, CM aphan sitame lahenlo. Ante kedamtang ke J I Kathar angno ke tibur tenghai, kopi apot Himanta angno tibur tenghai detlo. Pen penang an atum pu do, Sixth Schedule area, Sixth Schedule area pu, Sixth Schedule area pu ke hai chinithe, sitame hala a-power abang chini abang avedet. Nang Congress atum no, nang BJP atum no, nang ASDC atum no, sitame hala Sixth Schedule abang ke a-power chinidet. Sixth Schedule pon avelo chinidet, Karbi Anglong abang ke. Tangte la Assam pen Karbi Anglong chokoi not along border along penang an Karbi alongle sitame bang akhei along sita bang akhei atum nangcheraidet. Labangso along nanglitum pilo puji, labangso pini ke kemesen si theklong pu ma mante mane isivet dora pen nang pusi halatum council pen sitame laso alam abang pangdang. Alam abang ke kosu kopu pa ho. Mane ahoi adui along alongle along Kaziranga along.